stasiun malah dipiaman sabala pagarante ombak badabu di lamanya sadang nencai dulu batingan layale banyak tabang kale kini ko sambang pulo Dikiliwana malah tapi kain dijahit tantang kapalonyo kain tak bisa dilabian oh antar kalantai antai indah oh antar kok pandai rabah mudung indah dicari malah pantulain iyo curito disambang yuung tak bisa nalain dikatoan kalau disabi carito nangko nampokok kita bau sao anta kesampean ta indah nampokok kita jalan curito ndak sanati amandangannya tantang di mudia simpang yang ngalan tantang di carita dulu batingan ditampe rumah Alimudin batingan bilang malah si Abu Nasr mayor ditampe Alimudin akarajo Limudinyo 10 karajo malah si Alimudin tio menjual sate tio siang wa itu wana kok dibilang pagi-pagi lah barangke kadang-kadang kagadang sekolah kadang-kadang di loket oto itu wana kok dietong naninyo malah si Alimudin barangke pagi sakutiko baduo malah yo Bunasr kamainyo manuju satenyo bau kagadong sekolah tenei itu bana malah karajonyo ado hari suatu hari tapi bana di hari itu jam 8 lah tibu di gadang sekolah tentu orang lebih baraja malah di dalam gadang sekolah nah lain sangajo mambalinyo tenei dari jam 8 sampai setengah 10 siang jua bali ndak barapo manuang-manuang Alimudin bakato lainyo Abu Nasr tengah dikawan Alimudin kok dicalik-calik dari tadi memang ndak banyak jua bali cubolo ambole mangale sate baitu bana sakutiko nyo ambil kipe api nyo baka malah kini tempurang namparalu membubu asok sate nangko macam-macam narang sawi gak lain baun sate ajo baitu banganai
kok dilabilang kini siabu nasar iyo maju sate nyopakai malah iyo kato risinan iyo pakai kato panggang ngaleng nyambiak kumayan seketek nyobaka malah dibunasar nyatoan sabalun nyato dirian sabalun tadiri meminta inyo kanan satu ramian lah tampe mengalir sate jua wali landalai hari kini asok malah nampak diurang dari jauh tabaun malah kuasa tenyo macam-macam malah didangan